ni. Pwrpas sesiwn heno ydy cario ymlaen i ddysgu, dod i ddall beth sy'n digwydd yn barod yn y dyffryn trwy wrando ar ddau gyflwyniad. Sbarduno sgyrsiau pellach i chi drefnu'ch hunan dros yr wythnosau sydd ddod. Y gyfle i ni gadw mewn cysylltiad efo'n gilydd a cadw'r rhwydwaith mae i fynd. Felly, anfonwch neges at eich gilydd yn y chat rhwng siaradwyr. Rhannwch rifa ffôn, ewch am banad, neu mynd am dro efo'ch gilydd i drafod mwy am be ydych chi'n glywed heno. A dwi'n gobeithio fydd be ydych chi'n glywed yn gymorth i chi gario ymlaen i ddatblygu syniadau i helpu hefo'r dasg sydd gennym ni o ddychmygu dyfodol newydd ac adnabod y gweithredoedd fydden ni angen i wireddu hynny. Mae'r siaradwyr sydd gennym ni heno, maen nhw wedi cael eu gwahodd mewn ymateb i'r prif themau ddaeth allan o gynulliad un. Diogelu a hybu bioamrywiaeth, llifogydd yn dyfroedd ni ag ynni hefyd. Dwi'n siŵr byddwch chi'n gweld cysylltiadau rhwng rhain. Dwi hefyd yn gobeithio byddwch chi'n cadw mewn golwg bod ni dal ar daith. Dydy be ydych chi'n glywed ddim o reidrwydd yn atebion i ddim byd. Mae'n jyst chydig bach o fwyd i'r meddwl heno. A dwi hefyd yn gobeithio fydd pawb yn dal yn ei ymwybyddiaeth yr cymhlethdod sydd yna o fewn y systemau lleol i gyd. Sut maen nhw'n gorgyffwrdd, sut mae pobl, sut mae'n cartrefi ni, a byd natur, busnesau, diwylliant, yr amgylchedd, cymdeithas a'r economi. Does na un o'r rhain yn sefyll ar ben ei hunan. A dyma ydy gwaith GwyrddNi, ydy trio symud y gymuned tuag at greu cynllun bydd yn mynd i'r afel ar holl elfennau yma. Diogelu ni rhag effeithiau yr argyfwng hinsawdd. Felly, dwi yn mynd i groesawu Trystan Lea, sy'n un o aelodau cynulliad Dyffryn Peris. Mi wneith o esbonio chydig mwy am be mae'n wneud. Dwi ddim wedi gofyn am bio i gael ei gyflwyno fo. Felly, ie. Nadael i chdi, Trystan, i gyflwyno dy hun yn fyna. Jyst yn mynd i gloi y stafell rwan. Os ti'n barod i rannu dy sgrin efo ni? Gret, diolch. Diolch, Lowri. Ydych chi'n gallu gweld hwnna? Ydy hwnna'n dangos yn iawn? Ydy, gret. Dwi'n gwybod efo fi lawr ar yr disgrifiad fel Trystan o Open Energy Monitor ar yr e-bost, ond dwi'n mynd i siarad heddiw amdan senario di-garbon i Llanberis, sydd go iawn yn side project really sydd gennym fi. Ond na i just dweud un gair bach am be di Open Energy Monitor. So, da ni'n gwmni nes i gychwyn efo ffrind, Glyn Hudson. Mae gennym ni uned yn y Caban yma yn Brynrefel. Mae Glyn a fi wedi byw yn Brynrefel ers dipyn o flynyddoedd rwan, wedi symud i fyny yn wreiddiol o Llanfrothan ochr arall yr Wyddfa. Da ni'n gwneud technoleg monitro ynni mewn tai, wedi ei cychwyn i drio deall be medra'n gwneud yn ein tai ein hun amdan newid hinsawdd. Os gennych chi diddordeb mewn monitro, croeso chi ddod i weld ni yn Caban ar unrhyw bryd. Ers blynyddoedd rwan, dwi wedi bod efo diddordeb mewn senarios di-carbon. Yn 2019, nes i weithio efo tîm Zero Carbon Britain yn Machynlleth, yn darn o'r Centre for Alternative Technology, fel archwilydd i ddiweddaru y gwaith modelu maen nhw'n gwneud. Mae fy ffocws yn bennaf
ar ochr modelu a system ynni a raddfa bob awr dros 10 mlynedd. Felly, sut mae'n bosib balansio cyflewnwad ynni adnewyddol gyda defnydd o awr i awr. Un o'r bethau dwi wedi bod yn trio cael gafel arni ydy sut mae'n bosib cysylltu senarios cenedlaethol efo be medra'n gwneud ar raddfa lleol. So fel esiampl, am fy mod yn byw yn ardal Llanberis, dwi wedi trio edrych ar sut mae hyn yn edrych yn ardal ni. Mae'r canlynol yn fras iawn a gobeithio cyfle dechrau sgwrs mwy na ddim byd. Dwi'n gwybod fod gan pob un ohonon ni gwahanol syniadau am pa fath o dyfodol dyn ni'n trio adeiladu, a mae amrywiaeth o bersbectif yn peth da. So i trio creu llun o ein ardal ac o ein defnydd ynni, dyma di ward Llanberis. Mae gennym 896 o dau, a mae'r ward yn estyn trwad i Nant Peris ac i fyny i Pen y Pas. Yn ein tai, da ni'n defnyddio trydan, ynni ar gyfer grosogi ac ynni ar gyfer ein ceir, wrth gwrs. Mae gennym hefyd amrywiaeth o caffis, hotels, diwydiannau fel DMM a Siemens a'r trena bach. Pob un o'r rhain yn defnyddio egni mewn rhyw ffordd. Heb gwneud astudiaeth manwl iawn, medra'n cael syniad bras o defnydd egni lleol fel canran o defnydd cenedlaethol. Mi fysa hwn yn awgrymu bod ein allyriad nwyon tŷ gwydr tua 14,600 tunnell fel Llanberis mewn ffordd. Ein defnydd trydan tua 11,4 gigawatt awr. Yn debyg, bydd defnydd mwyaf ein egni yn dod o olew ar gyfer trafnidiaeth a nwy ar gyfer gresogi. Yn genedlaethol, mae tua 40 i 50% o'n trydan yn dod o ynni di-garbon neu carbon isel, ond dim ond tua 7% o ein holl defnydd o egni. Gweddill yn dod o fossil fuels. Un o'r cwestiynau oedd gen i yn y dechrau hyn oedd faint o'n defnydd trydan lleol sydd yn dod o pŵer dŵr hydro yn y dyffryn. Mae'n dyffryn yn eitha unigryw o ran ynni hydro o ystyried y tirwedd. Yn adio pob prosiect efo'i gilydd, mae'n edrych fel bod tua 3,4 gigawatt awr. Os chi'n cofio, oeddwn ni'n sôn 11,4 oedd defnydd trydan. So tua 3,4 gigawatt awr yn cael ei gynhyrchu gen yr hydros yn y dyffryn. So tua 30% o amcan ein defnydd trydan. Neu mae o'n tua 84% o defnydd trydan tai yn unig. So mae'r 30 yna yn cynnwys amcan amdan defnydd trydan mewn llefydd fel DMM a Siemens ac yn y blaen. Mae Gwynedd fel sir yn cael 18% o'i drydan o hydro o fewn Gwynedd. So sut ydyn ni'n cyrraedd dyfodol holl ddi-garbon o lle ydyn ni rwan? Na i rhoi esiampl nesaf o un ffordd medra'n cyrraedd y nod, yn dilyn y senario Zero Carbon Britain o'n i'n sôn am yn y dechrau. Mae lot o gwahanol ffyrdd i gyrraedd nod di-garbon. Rhai yn defnyddio mwy o ynni, rhai yn defnyddio llai. Mae'n diddorol edrych ar y gwahaniaethau, ond mae'n rhaid gadael hynna i amser arall, dwi'n meddwl, neu fydden ni yma trwy'r nos. Mae senario Zero Carbon Britain yn dechrau efo lleihau defnydd ynni trwy insuleiddio adeiladau, defnyddio mwy o trafnidiaeth gyhoeddus a hedfan llai. Wedyn mae heat pumps a cerbydau trydan yn lleihau defnydd ynni yn bellach trwy effaith lonrwydd. Dros yr holl senario, mae newidiadau fel hyn yn gostwng defnydd egni tua 60% yn gymharol â defnydd heddiw.
Mae gwaith insuleiddio, gosod pwmpiau gres, gwella cyfleusterau beicio, bysiau trydan, creu clybiau cerbydau trydan a llefydd gwefru trydan, ceir trydan, i gyd yn pethau sydd yn gweithio'n dda fel prosiectau lleol neu cymunedol. Wedyn, ar ochr pweru fyny, ynni di-garbon, mae 50% o ynni senario Zero Carbon Britain yn dod o ynni gwynt môr, fel y fferm gwynt y môr ar arfordir Rhyl. So dwi'n meddwl tua 20 neu 25 milltir yn line of sight o Llanberis. Mi fysa Llanberis angen tua 1/4 o'r tyrbinau mawr yma i greu 50% o'n defnydd. Mae senario Zero Carbon Britain yn gofyn am 140 gigawatt o gwynt môr yn genedlaethol, sy'n tua 14 gwaith yr maint o gwynt môr sgennyn ni heddiw. Mae hwn yn infrastructure a raddfa enfawr a diwydiant byd-eang erbyn hyn. Mi fysa 10% yn gallu dod o solar. Mi fysa Llanberis angen tua 3.6 megawatt o solar, tua 4 kilowatt o bob tŷ, neu falle canran fwyaf o'r porsiwn ohono fo ar adeiladau diwydiannol fel DMM a Siemens. Yn genedlaethol, mae'r senario yn gofyn am 120 gigawatt o solar, tua 9 gwaith be da ni efo hyd yn hyn. Mae gwaith gosod systemau solar yn gallu bod yn waith i bobl leol, ond mae cynhyrchu paneli solar erbyn hyn hefyd yn diwydiant byd-eang. Mi fysa ein hydro lleol yn cyfrannu tua 10%. Yn senario Zero Carbon Britain, mae 10% yn dod o gwynt onshore wind, gwynt ar y tir. Falle medran cyfri ein hydro lleol yn lle adeiladu gwynt o fewn, yn lle adeiladu tyrbin gwynt o fewn ardal Llanberis. Mae gweddill cyflawnwyr egni senario Zero Carbon Britain yn dod o ynni llanw, tonna a bioenergy. So mae Zero Carbon Britain fel senario yn uchelgeisiol iawn o ran lleihau defnydd egni. Os byddwn yn methu lleihau gymaint, falle bod yn anodd insuleiddio'r tai i'r standard mae'r senario yn sôn, neu falle fydd ni'n gallu torri lawr ar yr hedfan gymaint. Falle bydd angen fwy o ynni gwynt, neu ynni adnewyddol. Mae rhai senarios arall yn adeiladu tua 2 i 3 gwaith gymaint o wynt ar senario Zero Carbon Britain. Mae'r senario hefyd yn defnyddio dipyn o ynni biomass, a mae rhai yn meddwl bod hi'n well defnyddio'r tir hwn ar gyfer bioamrywiaeth ac adeiladu mwy o ynni gwynt i greu mwy o hydrogen a tanwydd synthetic yn ei lle. Mae'r map yma o Brydain yn dangos faint o le sydd angen ar gyfer 140 gigawatt o wynt môr. Ac os chi'n meddwl, os ni eisiau mwy o egni, fysa yr maint yn fwy byth. Mae Zero Carbon Britain yn senario 100% adnewyddol, a gallai senarios gwahanol cynnwys niwclear. Mae gan wylfa trawsfynydd potensial i gynhyrchu llawer o drydan di-garbon. Mae gan bob technoleg fanteision ac anfanteision. A fel enghraifft, mae effaith ynni gwynt ar adar a slymod yn peth sy'n dod o lot o concern i dipyn o bobl. Mae defnydd hydro a afonydd defnydd hydro ar arfonydd sy'n llifo'n rhydd, so mae hynny da ni'n gorfod newid yr arfonydd. Mae cadwyni, cyflewnwi, supply chains, solar, mae effaith mwyngloddio ar gyfer pob technoleg. Mae amseroedd a adeiladu niwclear a ansicrwydd ar gost, neu mae yna defnydd tir yn ei biomass ac yn y blaen. Yr her yw
cydbwyso'r manteision a'r problemau ac i ceisio ein gorau i lwyo'r proses gorau gallwn. Gobeithio bod hynna'n rhoi rhyw fath o syniad o beth fysa senario fel Zero Carbon Britain yn golygu i ein ardal ni. So ni efo diddordeb clywed faint o agos neu pell mae'r disgrifiad yma o dyfodol ynni di-carbon yn swnio ydych chi. Mae yna lot o potensial i hel mwy o manylder ar gyfer ynni lleol a gwella ar y math yma o senario. Mi fyswn yn hapus bod yn darn o ryw fath o brosiect i gwneud hyn. A hefyd yn mwy na hapus siarad dros goffi yn caban os mae rhywun eisiau deifio fewn i hyn mewn fwy o manyldeb. Dwi'n meddwl, rhaid sôn chydig amdan yr pumped hydro project yn Dinorwic fel da ni'n bod yn Llanberis. Da ni'n efo math o infrastructure sydd yn scale cenedlaethol. Mae'n diddorol fod y prosiect yna yn defnyddio ac yn creu tua 215 gwaith defnydd trydan Llanberis fel mae ar y funud. So just yn rhywbeth diddorol fod hwnna'n bod ac wedi cuddio yn y mynydd, really, dydi. Dyna di'r, o'n i'n meddwl ni eisiau cadw'r cyflwyniad yn fyr os ni'n gedru. Gobeithio bod hynna wedi bod yn iawn i ddilyn. Hapus i, dwi'n gwybod fod na'r gymaint i siarad amdan o gwmpas y pwnc. A fyswn ni probably yn gallu siarad am oriau. So os mae yna rhywun eisiau siarad mewn mwy o manyldeb, a dwi'n rili hapus clywed gwahanol perspectives hefyd. So gobeithio bod yna'n rhoi rhyw esiampl i ddechrau fi. Diolch. Diolch yn fawr, Trystan. Anhygoel, da ni'n sylwi bod yr first hydro yn creu gymaint yna drydan. Anhygoel. Ie. Rhyfedd bod yn tyllu'r lonydd mae gyd i fyny, nag oes? Ie, hollol. Iawn. Mae genna ni 20 munud. Os di'n rhywun eisiau ymateb neu ofyn cwestiwn. Dwi'n meddwl, ti'n iawn i stopio rhannu sgrin? Oh ie, siwr. Diolch. Ie, codwch law, defnyddiwch yr teclyn codi llaw neu bwrdd â chi. Chris? Hi, Tristan. Thank you very much for your presentation. That was really, really good. And I would love to take you up on a coffee in the cabin at some time and have a chat a little bit more, find out a little bit more about what you do. And yeah, excellent. Thank you very much. Great. Thank you. Yeah, that'd be great. Sheena? Hi Tristan, hello. Hello. Dych chi'n gwybod am unrhyw schemes lleol? Dyn ni fel pobl lleol yn gallu ymuno gyda, neu os yna rhywbeth yn y pipeline, dych chi'n gwybod amdan o gwbl, os yna rhywun yn rhagweld rhywbeth? Wel, mae prosiect Ynni Peris mae'r tîm diol hwnna, maen nhw yn sicr yn edrych amdan pobl newydd i ymuno a proposio syniadau, beth yw'r step nesaf. Da chi'n gwybod am cyd Ynni Energy Local yn Bethesda, Mary Gilly. Mae gen nhw prosiect da'n rhedeg yn Bethesda ac mewn dipyn o llefydd arall. So yna potential i wneud rhywbeth fel yna yn Llanberis, yn ardal Llanberis. Dwi'n actually gweithio ar meddalwedd ar gyfer y prosiect yna. Felly mae o'n hapus siarad amdan hynna. Okay.
Okay, so rhaid ni just edrych fyny sut mae Ynni Trystan Peris, neu... Ie, dwi'n gwybod nath oedd Alun o Ynni Trystan Peris di'n gofyn os fysa fi a Glyn eisiau bod yn rhan o'r i wneud cymryd i rhoi weld beth yw'r step nesaf, then pethau gwaith yn brysur iawn ar y funud, ond so ni'n meddwl fod nhw'n chwilio amdan pobl sydd yn sy'n licio cyfrannu. Okay. Yeah, gret. Mae gan Ynni Trystan Peris gylchlythyr, felly mae'n bosib arwyddo fyny hwnna. Dwi'n gwybod mae'n mynd allan i bawb sydd efo rhandaliadau yn yr heidro Afon Goch, ond dwi'n siŵr bod ar agor unrhyw un i anysgrifio. You're already in. I'm in. Yeah. Tywbi fy llaw i fyny fyna. Hi, yeah, ga siarad yn Saes. And I was going to say that bringing some sort of community group together to kind of combine financial resources to develop photovoltaic capacity within the village would be a useful thing, because I was looking at a proposal for potentially putting photovoltaic units on top of a building in Llanberis, and it was suggested it wouldn't be particularly beneficial for that individual building because their time of use wasn't going to, they weren't going to be using the energy at the same time as it was being produced. So if we had some sort of pooling of resources to finance those schemes, then it might make it more feasible to actually develop them without having to worry about whether the individual building was going to see an immediate return on that investment, and see it on a sort of more of a community scale. I don't know if that makes sense, Trystan. Yeah, no, that sounds good. Yeah, I wouldn't know personally, how the best way of going about that. But no, that sounds really good. And what we chatted, because Toby Keep did an air tightness test of Glyn and my house last week to see how leaky our houses were, which we really found really useful. And we were chatting, weren't we, about the potential for learning about what's possible in terms of insulating houses and improving air tightness locally, and that could be an interesting project, because what we do with traditional stone buildings is a challenge in itself, and scenarios like Zero Carbon Britain that project sort of 60% retrofit is quite ambitious. So it'd be interesting to explore what might be possible. Diolch. Reit, mae gennym ni lot o ddwylo dal i fyny. Felly, Ynni atebyn. Wedyn, Colin, Robin a Tiffany. Ia, sori, diolch yn fawr, na'n dal chi. Ella sa well i'm gael gair efo Trystan yn Byngarifal ryw dro. Ia, chod, diddordeb sgyn i ni'n neud mwy, dim ots bedio, rhywbeth bach, rhywbeth i gychwyn, yn o fuan lle, yn hytrach na meddwl illa am i'w gynlluniau mawr yn y dyfodol pell. A hefyd, illa swn i'n licio trafod hefyd, da chi, yn ymwybodol dwi'n siŵr, o'r be am wneud yn Finland, sef y sand battery yma. Tybod oes a potensial i ddatblygu rhywbeth fel yn yr ardal yma gyfer ysgolion neu edda pentra neu be bynnag lle. Diolch. Ie, gret. Ie, syniadau da. Ie, rydyn ni wedi darllen amdano y prosiect yna yn edrych yn diddorol yr un yn Finland. Ie, hapus siarad. Rhywbryd.
Diolch Efin. Colin and Sue? You mentioned, Trystan, about the possibility of a 10% input from hydro. I wonder whether you know anything about what is going on, what plans might be afoot for exploiting water flow in the area, whether, for example, Bangor University has any work ongoing about whether, for example, tidal flow in the Menai Straits might be harnessed in some way, or indeed waterfalls. I take people up to the waterfall behind Llanberis from time to time, and we see that there is a kind of, there's something that goes on up there, but I'm not sure whether it's an exploitation of the power behind that water flow or what it is. Any information? Yeah, so there is a hydro at the bottom of that waterfall. It runs from the waterfall to a shed that is connected to the station for the train that goes round the lake. And it's completely hidden and away, but yeah, it's one of the oldest hydros in the area. But yeah, I think there's certainly plans for there's a tidal project going in on, or proposed in it on Anglesey near Holyhead. That's recently received what's called a strike price, which is and I guess it's received from the government a guarantee for how much its electricity will be paid for, but I don't know about the Menai Strait. I know there's been research by the university into tidal flows in the Menai Strait, but I don't know. I don't think that's translated across to actual concrete, projects. Wel, na I roi bob dim fedra ddod o hyd iddo fo o ran y cwestiynau yna mewn rhyw fath o adroddiad bach. Robin? Diolch yn fawr iawn Trystan am y cyflwyniad. Jyst eisiau dweud yn sydyn, o'ch chi sôn am Ynni Trystan Peris. Mae yna elusen gysylltiedig efo nhw, elusen Dyffryn Peris, a maen nhw'n rhoi grantiau i unigolion neu mudiadau o fewn y dalgylch sydd eisiau gwneud prosiect i wneud efo arbad carbon yna llall ag Ynni, felly. Os ywch chi wefan elusen Dyffryn Peris neu ar Facebook elusen Dyffryn Peris, gewch chi weld beth yw'r meini prawf i gael cais am grant. A da ni wedi bod yn ofnadwy ar y deg am bod Covid a bob peth. Pobl jyst ddim wedi bod yn cyfarfod y bethau. Felly mae'n bod yn eitha slac. So, os da chi eisiau bres am ddim, at rhywbeth felly, elusen Dyffryn Peris. Diolch. Diolch Robin. Diolch yn fawr. A Tiffany? Ie, diolch yn fawr am y cyflwyniad. I was thinking that there's a number of things we could do locally. I don't know how stuff works, but I wondered about like a communal ground source heat pump for people's heating. And I vaguely remember reading that in some other countries where it's really cold, they do provide kind of communal heating for the area. I don't know how it is fueled. That was just a thought, but I did it. The main thought I had is that actually our current energy use is not sustainable, and we can't keep manufacturing and maintaining all the manufacturing that we currently do. And I think the reality of turning manufacture into some kind of green vision is still a way off, and we do need to do something immediately. So I think it's not black and white. We do need to focus on doing that, but I also think alongside making our existing energy usage greener, we need to actually just think about living in a different way and focusing on growing our food locally and using more of the other natural resources we have within our communities and working together to form more sustainable communities. And we're very lucky in this area that we have so many natural resources to be able to do that. Thank you. Diolch, Tiffany. Yeah, thank you, Tiffany.
yeah, I think it's definitely a good perspective on it all. And definitely think there's opportunity for shared, ground sourced or shared district heating. It's something that's been done a lot in other countries, and with a lot of our houses being so close together, it might be, you'd think it would make more sense than putting a heat pump on at each house. Mae yna dipyn o fodelau gwahanol o ran perchnogaeth gymunedol. O'n i wedi gobeithio bysa Ynni Peris efo ni heno, doedden nhw'n ar gael yn anffodus, ond oedd eu model nhw o randoliadau cymunedol. A hefyd Ynni Ogwen yn Bethesda, oedd y cynigion i bobl leol brynu rhandoliadau wedi gwerthu. Oedden nhw gyd i mynd mewn rhywbeth fel mis, lle yn dechrau o £100,000 y person. A maen nhw'n cael llog o 300 ar ei buddsoddiad bob blwyddyn. A ar ben hynna, mae'r prosiect yn creu elw sy'n cael ei buddsoddi yn ôl i mewn i brosiectau lleol, lle paneli solar ar y llyfrgell yn Bethesda, pwyntiau gwefru ar gyfer ceir trydan. Mae'r model yna, na i rannu mwy mewn adroddiad efo chi, o ran sut mae wedi gweithio yma, pa mor sydyn mae'n bosib codi'r arian, o gydnabod bod o'n fraint i bobl sydd mewn sefyllfa i fedru buddsoddi felly. Ond ie, mae yna lot fawr iawn o syniadau. Yn ei drio tynnu nhw i gyd at ei gilydd. Os oes ganddoch chi fwy, anfonwch nota fi. Ie, wna i dynnu bob dim at ei gilydd, a fydd bob dim da ni'n adrodd arnyn nhw'r holl syniadau yma. Yn cario ymlaen i fwydo i lawr y twmffat wrth i ni symud drwy rhaglen GwyrddNi. Gobeithio fydd yna lot fawr o gyfarfodydd, a lot o bobl yn cyfarfod i gael coffi a datblygu'r syniadau yma'n bellach dros yr wythnosau'r misoedd i ddod. Felly, dwi'n meddwl, os na dyna ni am y cwestiynau Trystan, diolch o galon i chdi. Yn amser, dwi'n feddwl os ti'n gallu cyflwyno am hwnna amser hir iawn. Na i rannu adroddiad Zero Carbon Britain hefyd, mae'n ddifyr ofnadwy. Iawn, da ni ar y blaen, ychydig bach. Dwi wedi rhoi 10 munud jyst i ni gael mynd oddi wrth y sgrin. Mae optician yn deitha fi bod fi ddim yn fod i edrych ar sgrin am fwy na 40 munud ar y tro, heb sbio i ffwrdd i rôl arall. Felly na i ddilyn y cyngor yna. Dwi jyst yn mynd i roi yn y chat yn fyma'n sydyn. Mae yna lot ohonoch chi wedi, y rhai sydd wedi bod yn rhan o'r cynulliad cymunedol. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r rhai sydd wedi llenwi'r arolwg. Wnaethon ni rannu efo chi ar ôl y cynulliad cyntaf. Di anfon o gwmpas eto, so unrhyw un ddim wedi cael cyfle eto i lenwi fo. Bosib chwch chi'n amser rwan, os ydych chi'n agor y link a'i gwblhau o rhyw ben heno neu fory, fysa ni'n ddiolchgar iawn. Mae'r gwerthuso yma yn mynd i dylanwadu ar yn cais nesaf ni'r loteri i barhau am 2 mlynedd arall. Felly, ie, mae unrhyw farn sydd gennych chi yn werthfawr iawn i ni wrth ddatblygu mudiad GwyrddNi. Felly, dyma nhw'r links yn y chat, un yn Gymraeg, un yn Saesneg. Ie, na adael chi fynd i gael diod o ddŵr, mynd i tŷ bach a fydden ni nôl mewn 10 munud i glywed gan Robin. Diolch.
croeso cynnes i Dr Robin Parry, meddyg teulu, sgotwr, gwirfoddolwr efo partneriaeth Afonydd Gogledd Cymru. Dwi'n meddwl mae wedi cael hwnna'n iawn. Gewch eich hwyro fi os dwi ddim. Da chi, na i jyst gwneud chi yn co-host, wedyn byddwch chi'n gallu newid rhannu sgrin. Rhannu sgrin yma, medro. Nid dwi o fan, ia? Na fa. O. Reit. Di hynny'n mynd sgwennu ar draws, di pobl yn gweld hwnna fan? Mewn presenter mod ar y funud, dwi'n meddwl os ydych chi eisiau mynd i from beginning, efo na i wneud y sgrin llawn. Dyna beth nes i o'n i'n meddwl, dyna eto, from beginning. Di hwnna fan. Di pawb weld yn iawn? Mae hwnna'n iawn, di. Oce. Ni'n weld yn iawn fel yna. Reit, diolch fawr iawn efo'r gwahoddiad i ddod i siarad yma. Dwi am mynd i gyfeiriad hollol wahanol i be Trystan wedi rhoi i ni wan. Ac eto, allan chi weld bod yna rhai pethau yn gyffredin sicr, lasach chi ofyn faint am hydro. Ac mae'n dangos chi agwedd arall o ffordd, mae'r ffordd ni'n byw yn ffeithio bethau yn gwmpas ni. Eisiau dweud gair am Ymddiriedolaeth Afonydd Gogledd Cymru oedden ni. Be da ni ydy elusen da ni, sydd yn trio amcanion ni, ydy hybu a gwarchod iechyd yr amgylchedd aquatig chi yn Afonydd a'n llynnodd ni lles pawb. Mae mi gradda mae criw o bysgotwyr sydd tu ôl i'r rhan fwyaf o'r mudiadau yma. Mae yna Ymddiriedolaeth Afonydd drwy Gymru a drwy Loegr hefyd. Mae wedi tyfu yn y 10-15 mlynedd dwytha. Fel pysgotwyr sydd wedi bod tu ôl i dechrau nhw sicr. Ond pwrpas nhw wedi mynd at raidd y broblem a gwella ac adfer yr amgylchedd a'r habitat o'r gwaelod i fyny. Chi sa'ch chi'n mynd o bysgotwyr, ond eisiau rhoi mwy o bysgod yn y llyn, mae bob beth yn iawn. Sori, Robin. Mae drwg iawn gen i. Ga i jyst gwirio, mae rhywun sôn bod y cyfieithu wedi diflannu. Di hynna yn wir i bawb? Ydy'r cyfieithu dal i weithio? Si fe arafu. Mae gennym ni bawb di fyny gan Colin. Bosib os angen mynd, do you need to go back to the interpretation, Tiffany? I'm not sure if that might have, you might have switched back to the original audio. You might need to choose the English channel in interpretation again. Can I drio hynna rwan? Os na gyfieithu rwan? Ydych chi fi ddweud rhywbeth? Dwi'n yn siŵr mae'n anodd gweld gwynebau pawb fan hyn. Bawd i fyny os ydy'r cyfieithu yn gweithio. Mae Tobin i glywed o. Tiffany, iawn. Da ni'n iawn rwan. Sori am hynna. Be ni wneud y pwrpas ac amcan yr Ymddiriedolaeth ydy hybu a gwarchod iechyd yr amgylchedd aquatig. Da ni fel pysgotwyr yn teimlo hyd bod y pysgod neu'r anifeiliaid a'r creaduriaid i gyd sydd yn byw yn Afonydd a'n llynnodd ni. Mae'n bach yn rhyw anweledig i gymharu a rhai o'r anifeiliaid eraill sydd yn cael gymaint o ryw ymgyrchu dros nhw. Ac beth da ni eisiau gwneud ydy mynd i wraidd unrhyw broblemau ac yn arbennig felly eisiau gwella'r cynefinoedd corfforol yn nentydd yr Afonydd ac wrth gwrs ansawdd eisiau gwella ansawdd y dŵr hefyd. A da ni'n gwneud hyn, fel welwch chi yn munud, lles pawb mewn ffordd. Ac hefyd, da ni'n trio'n gorau godi ymwybyddiaeth am ein dyfroedd yn ymysg y cyhoedd a rhai o'r ffactorau sydd yn effeithio nhw. Dwi'n gweithio fan iawn?
Mae chi rhai o'r pysgod yn lleol sydd wedi bod yn y newyddion dros y Lawr yr blynyddoedd. ochr, os di'n bosib, clicio'r sleid 2 yn fyna. Be, Iwan? Ie. Diolch yn mynd trwad yn automatic, dwi'n meddwl bod rhaid clicio ar yr O, mae iawn ar edd. i lawr yr ochr. Sgynna'n bydd ar ochr, dwi'n dall. Chi'n gweld lle maen nhw ar ben ei gilydd, 1, 2, 3, 4 lawr yr ochr yn fyna. Dwi ddim yn sefyll, dwi'n gweld hwnna, dwi jyst yn gweld beth dwi'n fod yn iawn fel o'n i'n disgwyl bys efo. O iawn, da ni'n gweld y sgrin hefo'r preview panel lawr yr ochr. O, dwi ddim, dwi'n yn y sioe. Dwi'n yn y sioe, dwi'n mynd all pan. Slideshow, ie. Slideshow, ie. Pan o'n i'n rhannu'n fi, oedd yna ddau ffenest. Un Dwi'n mynd slideshow rwan. Un efo'r... Da ni ar sleid rhif 3 rwan. Yndan. Ond dwi'n mynd gweld yn ar un fi, jyst ar un byd o'r ochr. Iawn. Bosib bod y well i adael o allan o'r presenter view a o'n i weld o fel Sut mae'n gwneud beth felly? Ar y dde. View. Slideshow. Allan yn ôl i'r end show. Fanna wan. Slideshow dwi'n ar e. Na fo, ie, os da chi jyst eisiau clicio lawr yr ochr fyna a dewis pa sleid da chi eisiau. Ie, mae'n mynd trwyddyn o fel ni. Da chi gweld yn iawn felly? Oce, na iawn. Ie, so o'n i'n dweud y torgoch ydy'r un sydd yn unigryw i ni, wel, i ni a Llyn Cwellyn, gwrs, yn y dyffryn yma. Torgoch bysgodyn o'r Arctic sydd wedi bod yn y dyffryn ers 10,000 blynyddoedd. A wedi bod bygythiad mawr wedi bod iddo fo efo'r llygredd oedd yn mynd ymlaen yn Llyn Padarn dros yr 20 mlynedd cyn yr algi yn 2009. A hefyd, mae'r ffaith bod mae pob hydro yn cynhesu rhyw fymryn bach ar ddŵr. Fysa ddim un yn 100% effeithlon. So mae hydro Dinorwig wedi codi tymheredd Llyn Padarn fymryn bach, sydd yn fygythiad i'r torgoch hefyd. Llall yn y gwylod i'r eog, y salmon, oedd hwn llun o salmon yn gorfod o dan bont Pen Llyn ydi hwn, a hi'r salmon yma. Wedi ar a banna lle mae wedi claddu ei wyau yn y grean. A da ni'n teimlo bod hein ddim yn cael y sylw ac oedd efo'r PowerPoint o'n i'n mynd i ddangos y fi wiwar ar barcu'r coch sydd yn cael y sylw i gyd, o bod y pysgod a'r amgylchedd aquatic ddim yn cael yr un sylw. Ac am beth ar y lafan, chwch chi bod pobl yn meddwl weithiau bod rhaid yr anifel mawr i fewn a dweud bod hynny ailwylltio, bod hynny rhyw syniad gyfan gwbl ffordd rong. Hanes yr ymddiriedolaeth oedd wedi dechrau, neu yn un o'r cyntaf y Gogledd, oedd Ymddiriedolaeth Afonydd Gogledd Cymru yn 2007. Ac wedyn mi aeth heini yn elusen swyddogol yn 2009. O'n i wedi dechrau gweithio efo nhw 2012 ac wedi perswadio nhw i ymestyn i Gwynedd. Felly ddoth yn Ymddiriedolaeth Afonydd Gogledd Cymru a Gwynedd yn mynd yn dipyn o long ceg. Ers hynny, da ni wedi ymuno efo Môn hefyd, so da ni bellach yn Ymddiriedolaeth Afonydd Gogledd Cymru. Mae gen ni wefan, screenshot o ar yn ffôn ydy hwn, i ddangos. Os yna rhywun yn nabod y llun? A fo'n seiant allan rhywun, oedd ar sefyll ar bont Crawia, ac ysgrifennu fyny. Mae'r wefan ar fi'n cael ei newid, felly os ydych chi'n chwilio amdani rwan, mi newch chi ffindio fo, ond mae ar fi'n cael ei newid. Rhan fwyaf efo yn Saesneg mae gan iawn ar wahân i'n cyfraniadau fi. Ond y hyn cyn bodolaeth yr ymddiriedolaeth, oedd peth o'n ddiddordeb i yn dŵad o'r llygredd sydd wedi bod yn Llyn Padarn dros y blynyddoedd. Dim yr ymddiriedolaeth oedd hyn, ond clwb pysgotwyr seiant gwyrfau a llyfni yn ymgyrchu dros 20 mlynedd i drio cael cydnabod y llygredd yn y llyn. Felly, bod yr awdurdodau'n gwadu hynny ar hyd o blynyddoedd, oedd ni'n ama bod carthion yn gwaith trin carthion Llanberis ddim yn cael eu trin yn iawn, a bod carthion amrwd yn mynd i'r llyn yn aml. A dyna be brofwyd, wrth gwrs, yn 2009 pan ddoth yr algi gwyrddlas allan. Adeg yn ymwneud i brofi bod yr gwaith trin carthion Llanberis ddim yn gweithio. Ac ath y clwb sgota a Cyflwyniadau Cymru a Dŵr Cymru trwy'r llysodd am ryw 2-4 blynedd yn Gaernarfon ac yn Gaer ac yn Gaerdydd ac yn Llundain.
Ac mae hynny wedi arwain at y holl filiynau gafodd ei wario ar gwaith trin carthion Llanberis yn dilyn hynny. Ac wrth gwrs mae ansawdd y dŵr wedi gwella gymaint. Dyna pam bod yna gymaint o bobl ar y jeti ac yn neidio fewn neithiwr a bethau felly fel chi wedi gweld heddiw mae'n siŵr. So mae'n rwan yn ddŵr ymdrochi mewndirol, ond oherwydd ymgyrch y pysgotwyr, mae hynny wedi digwydd. Ond be da ni'n neud yn yr ymddiriedolaeth, da ni'n tueddu gerdded ac archwilio dyfroedd ac yn chwilio am broblemau. Dwi'n gwybod da ni'n sôn dipyn am effaith hinsawdd a newid hinsawdd. Mae lot o'n gwaith ni yn lleol, yn fanwl ac yn lleol, ac ella fydda ni ddim ffeithio gymaint ar newid hinsawdd yn gyffredinol, ond sicr fydda ni'n neud rhai pethau fel plannu coed i'r ochr afonydd a bethau felly sydd yn gostwng y tymheredd yn yr haf. Ac os mae'n goed collfail, mae'n gostwng y tymheredd yn yr haf, ond yn gadael gola a hael at y dŵr yn ystod y gaeaf, os sydd yn fwy naturiol. Llygredd, fel o'n i'n dweud, pobl fawr ydy llygredd carthion. Mae yna 5 gwaith trin carthion yn gwagio fewn i Llyn Padarn ar Afon Seiont. Di pobl fes ddim yn coelio bod ffasiwn beth yn digwydd felly. Mae wedi bod yn newyddion dipyn mwy yn y 6 mis yn ei flwyddyn dwytha. Rhwystra rhag mudo ydy, mae pysgod fel eog a gwniadau siwyn yn dod o'r môr ac yn rhedeg i fyny'n afonydd ni, ond mae brithyll ni hefyd yn mynd i fyny'r afonydd. Mae brithyll Llyn Padarn yn mynd i fyny'r Afon Hwch ac i fyny'r Afon Goch ac i fyny Llwyncoed ac i fyny Fach Wen. Felly, fan'na maen nhw'n claddu, ond mae yna gymaint o bethau dynol wedi cael ei wneud efo codi ffyrdd a bethau felly, a dros hanesyddol, rhyw fel un a bethau felly, yna lot o lefydd lle fyddai'r pysgod ddim mynd bellach. A da ni'n ffeindio heini ac yn trwsio heini hefyd. A so, chwilio am bob math o bygythiadau i'r cynefinoedd o'r amgylchedd. Amaeth yn anffodus, mae yna broblemau'n dod amaeth, weithiau oherwydd llygredd, defnydd cwrtaeth mewn ffordd anaddas ar y tir sy'n gwneud maeth o bacteria yn yr afon. A hefyd mae stoc dwys fel sy'n aml yn digwydd. Maen nhw'n troedio ac mae'n ddangos enghreifftiau chi yn y munud. Maen nhw hefyd yn ffeithio ar y dŵr. Ac da ni yn cydweithio efo Dŵr Cymru yn Nyffryn Clwyd am bod stoc yn ffeithio ar waelod yr Afon Clwyd a hwnnw yn ffeithio ar y dŵr ymdrochi yn Rhyl. A mae gen i raglen rhywbeth tebyg yn Sir Fôn hefyd, lle mae afonydd ma'n Sir Fôn yn cael ei ffeithio gan stoc a hwnnw yn ffeithio ar y dŵr ymdrochi yn Cemais. A'r ffordd da ni'n tueddu wneud ydy darganfod problem a penderfynu ar sut i'w ddatrys. Da ni wedyn yn cael syniad o'r prosiect da ni am ei wneud. Da ni'n trafod efo'r tirfeiddianwyr, achos fydden ni'n gwneud i byd heb ganiatâd y tirfeiddianwyr, ac yn aml mae'n fanteision iddyn nhw hefyd. Da ni wedyn yn ceisio am grant neu wahanol ffyrdd i ariannu'r prosiect. Da ni wedyn yn chwilio am gontractwyr, a da ni'n cydweithio, fel yn dweud, efo Dŵr Cymru, da ni'n cydweithio efo, mae gen ni raglen am 2 blynedd efo Cyngor Ynys Môn, da ni'n gweithio efo ysgolion, da ni'n gweithio efo prifysgol, Mae brosiect bach ar Afon Eden wrth ymyl Trawsfynydd efo rhyw fudiad bach yn Eden Arc a bethau felly. A gwirfoddolwyr yn Sir Fôn, mae lot o wirfoddolwyr wedi cymryd rhan yn y rhaglenni ni hefyd. Mae'n dangos 1 neu 2 o enghreifftiau. Ga i wneud hwn y PowerPoint yn edrych y well mwy. Ga i trio fo. Afon Rhos, Llanrug. Mae'n Afon Rhos, Afon Fach sydd wedi fewn o dan Bonrhythall. Mae'n gwrthod dangos i ni Robin. Oce, I know. Dwi'n siŵr ysdi o rhywbeth i wneud efo y fersiwn PowerPoint. Oce, right. So Afon Rhos, mae hi Afon Rhos Llanrug. Afon Fach sy'n wedi fewn i slaw i Bonrhythall. Ac yn mynd i fyny tu ôl i Station Road o dan y ffordd fawr ac ymlaen i fyny at Fferm Rhos yn y pen draw. A dydy ddim yn afon fawr, mae'n hir o'n bach ydy, ond coelwch yn beidio, mae brithyll a sewin yn mynd i fyny hon yn y gaeaf ac yn claddu yn dydw wyau ar y hyd ti. Ond mi oedd wedi mynd yna gymaint o sbwriel tuag at y gwylod, oedd wedi cael y pysgod y methu mynd i fewn. So'r gwaith ar ynni prosiect oedd llnau yr afon cymryd y sbwriel allan, na ni torri'r coed rhywfaint, ond cadw coed i gysgodi o'r ochr yma, a di roi ffens fan hyn i gadw stoc allan. Ac oedd hyn 3-4 metr o hwn. Ac erbyn hyn, mae'r darn yma wedi ail dyfu, ac mae'r afon yn glir, mae pysgod yn mynd i fyny eto. Ac un arall, da eto lleol, bach iawn, gyfarwydd efo'r Afon Perthi. Mae'n mynd uwch ben y ffordd i fewn i Penis y Waun, heibio lled yr hen gartra,
yn ei blaen i'r pant at yr ysgol, yr hen ysgol, a trwy'r caeaf yna, ac yn mynd i'r afon Seint yn Stabla. Ac dydy hi mond rhyw lathan o led ydy hi, ond yn anffodus oedd effaith stoc. Dyma chi, afon fach ydy hi, ond mae pysgod o'r brif afon yn rhedeg i fyny hon yn y gaeaf yn claddu. Ac beth sy'n digwydd i stoc fan hyn, maen nhw wedi troedio y glanna, does na ddim byd yn tyfu yna, fysa'r glanna mae'r afon yn mynd yn fas ac yn llydan, mae'r llif yn arafu, a mae'r pridd a'r silt i gyd yn setlo rhwng y cerrig, a mae hynny yn tagu gwaelod yr afon ac yn lladd yr holl bryfetach sydd yn rhan o'r gadwyn fwyd, ac hefyd yn lladd y wyab. A dyn beth ar y nedd yn fan hyn, oedd eto ffensio stoc ar ei hyd hi, oddi wrth y dŵr, ac ar ôl tymor neu ddau, ydych chi'n weld fan hyn faint y dyfiant sydd wedi bod o fewn rhwng y ffens a'r afon. Mae hwnna yn sefydlogi'r glanna, felly dyn nhw ddim yn erydu, so mae'n cyflymu'r lli sydd yn sgwrio gwely'r afon ac yn neud o lot gwell i'r bwyd naturiol ac i'r pysgod. Mae hefyd wrth gwrs yn cyfrannu bwyd a cysgod rhag adar ysglyfaethus y bethau hefyd, a mae'n creu coridor i fywyd gwyllt ar hyd y caeau trwy'r glanna mae o'r tyfiant. A dwi wedi gweld baw dyfgwn yn fan hyn ers i wneud y gwaith. Ac mae pysgod wedi bod yn claddu yn fwy llwyddiannus. Da ni wedi gweld lot, da ni wedi mesur a gweld lot o pysgod man yn yr afon Perthi lle dan nhw ddim cynt. So'r brosiectau man ar afonydd bach ydy hein yn y Dyffryn, ond mae yna brosiectau eraill yn mynd ymlaen ar draws Gogledd Cymru hefyd. Un arall syml oedd i lawr yn afon Ffos y Dail, afon sydd yn mynd o'r Gors Fach ac i lawr tu ôl i Bethel ac yn dod allan yn Glanrafon uwch islaw i Bont Crawia. Oedd hwnnw hefyd, mae pysgod, mae salmon a sewyn a brithyll wedi bod rhedeg hyd dros blynyddoedd, ond oedd wedi tagu ac oedd wedi mynd trwy beipan o'r fferm Glanrafon a pysgod yn methu mynd drwy hwnnw, a bob tro na li oedd o'n cau efo sbwriel a bethau. So da ni wedi tynnu'r beipan o'na, wedi rhaid beipan fawr sgwar, sydd mae pysgod yn methu mynd drwyddi, ac wedi clirio'r peth o sbwriel ac wedi rhoi diail ffensio i gadw stoc allan o'r afon. So mae hynny gyd wrth wella yr cynefinoedd yn yr nentydd lleia yma. Mae'n helpu ansawdd y dŵr, mae'n helpu yr gadwyn fwyd o'r gwaelod i fyny, a mae'n ddigon o adar a pysgod a dyfgwr a felly bawb. Da ni hefyd wedi bod yn mynd allan i'r ysgolion. Cyn y pandemig, oedd ni'n gwneud bob blwyddyn yn gwneud rhaglan torgoch yn y dosbarth, lle oedd ni'n mynd â wya torgoch i'r dosbarth. Mae'r wya yn y fwcad fan hyn. Ac yn rhoi sgwrs i'r disgyblion, ysgol Penis y Wein yn rhoi sgwrs i'r disgyblion am y torgoch a hanes y torgoch yn y Dyffryn, ond hefyd ar pa fath o bethau fysa'n effeithio arno fo, ac y llygredd yn 2009, ac sgwrsio amdan sut beth ni'n neud yn cartrefi, wrth gael bath neu ddefnyddio peiriant golchi llestri neu fynd i'r toilet, bod hwnnw i gyd yn y diwedd yn mynd i'r llyn. Ond bod pobl ddim i weld yn cydnabod neu'n dall bod hynny'n digwydd. Ac oedd y plant yna, goswch chi sgwrsio hollol gall efo nhw. Chi aeddfed iawn am effaith y ffordd da ni'n byw ar y byd o'n cwmpas ni. A wedyn oedden nhw'n cael y wya yn y ddosbarth mewn tanc, oedd yna beiriant anfarth i oeri'r dŵr a tanc. Mae'n gorau oeri'r dŵr, bod mae'n fod fel gaea mis Ionawr yn Llynbadarn. A maen nhw'r wya torgoch, ac oedden nhw'n cael dal nhw'n ei dwylo, a'i teimlo nhw beth felly ysbio arnyn nhw. Ac wedyn mae'r wya yn y tanc, ac o ran rhyw bythefnos oedd y disgyblion bob dydd yn checio tymheredd ac yn gweld os yna wya di marw a tynnu nhw allan beth felly, ac yn cael nodi sydd bod nhw'n datblygu dros yr amser. So maen nhw efo llygyd i ddechrau, wedyn nhw'n chydig o ddyddiau neu ddau yn dechrau deor, ac ar ôl 10 diwrnod o llond y tanc o dorgoch man. So mae chi torgoch Llynbadarn yn ysgol Penis y Wein ydyn. A ddyn nhw'n gwneud gwaith, chi disgyblion o bob gallu yn gwneud gwaith, oedd i gyd wedi cael y negas am y llygredd a'r effaith ni'n byw yn ffeithio ar amgylchedd. A wedyn y diwrnod mawr yn dŵad yn y diwedd. I lawr i Llynbadarn, dwi'n gwybod chi'n gweld hynny gyd, oedd hwn mis Ionawr 2020, just cyn y pandemig, 2 minibus o blant ysgol Deiniolen, Gwaun Gynfi, i lawr at y llyn, a pawb yn cael cwpan fach efo 2 neu 3 dorgoch yno fo. A ddoth Radio Cymru efo ni holi'r plant amdan y torgoch a'r Dyffryn a'r llyn a be oedd effeithio arno bethau felly. A wedyn oedd pawb yn mynd ac yn rhoi eu torgoch yn ôl yn y llyn yn lle bynnag oedd nhw'n gweld oedd yn addas yn llyn.
So oedd o'n raglen difyr iawn, bechod mae wedi stopio oherwydd y pandemig y gwrs, hefyd ni'n methu mynd at yr ysgolion a bethau. Sa'n braf iawn cael ail ddechrau fo buan mas o'n digwydd eto. So dyna fo yn sydyn iawn rhai agweddau o weithgaredd yr ymddiriedolaeth. Da ni wedi symud ymlaen yn ddiweddar am bod ni wedi cael ariannu y fwy sefydlog. Da ni wedi cyflogi rheolwraig, a mae lot o syniadau am gael mwy o bethau efo'r gymuned yn arbennig. Mae yna rhai lawr yn De Cymru a wedi gwneud i'w rhaglen Adopt a Tributary, lle mae'n mabwysiadu darn o afon. Mae Afonydd nhw fwy, mae'n fwy anodd gwybod sut sy'n gwneud beth felly. A maen nhw'n cael gwirfoddolwyr i archwilio'r afon ac i gyfri pryfetach a bethau felly. Felly ac yn aml yn ffindio lle mae yna broblem ac wedyn mae'r ymddiriedolaeth wedyn yn cael edrych ar y peth wedyn. So, dyna fo, os ydych chi eisiau cysylltu, ffordd gorau fysa ar yr e-bost yna, mae hwnna'n un cyfredol rwan, ond mae'r wefan ar fin newid. Dyna fo, Lowri, diolch yn fawr. Diolch o galon. Mae dipyn o fwrlwm yn y chat lawr yr ochr fan hyn. Lot o bobl ddim yn sylwi bod yna gymaint yn mynd ymlaen yn lleol. Mae'n wych iawn. Diolch o galon. Na i gau hwnna, ia? Neu stopio screen share. Ie, stopio rhannu, please, ie. Mae'n ddrwg yn ei bod o ddim wedi bod hwnna'n gweithio tan. Mae'n iawn, siwr. Na fo. Weithio allan yn y diwedd. Oce, diolch o. Drosodd i chi. Am gwestiynau, sylwadau, athetion. Emyr? O, sori. Clapio dwylo am Emyr, dim codi law. Diolch yn fawr, Emyr. A nes i sôn. Diolch fawr iawn. Roedd hwn yn ddiddorol iawn. Yn arbennig, braf iawn i glywed am yr da chi'n mynd i mewn yr ysgol a weithio efo plant. Hwna di'r peth sy'n mwyaf blesar i ni, mae'n gret. Ond bod nhw dim jyst chwarae o'r pysgod, ond cael trafod ar effaith yn bywydau ni ar bethau lleol fe, ymgolchau lleol mewn ffordd. Yndigedig, ffantastig. Mae'n siwr, nes i'n gweld llaw pwy ath i fyny gyntaf, Toby neu Hefin. Hefin, ewch chi. Ar mute. Sori, da ni ar mute Hefin. Yr hen beth. Sori, ia, diolch yn fawr, Robin. Dwi wedi sôn am hyn o blaen, mae'n siŵr, ond tra mae yna gyfle. Chod y system sydd nhw'n Plas Newydd yn Sir Fôn, lle maen nhw'n tynnu gres o'r môr a'i bwmpio fo rownd Plas Newydd, tynnu'r gres ohono fo, lle, fel heat exchanger math o beth, lle. A mae hynna'n talu am, dwi'n gwybod, 3/4 gres maen nhw'n ddefnyddio yn Plas Newydd. Wedyn, os ar un peth gael ei ddefnyddio yn Llanber, fysa fo'n cadw'r twrgoch yn oer, am fysa fo'n medru cnisio'r ysgol neu yr surgery doctor neu amryw o lefydd cymunedol neuadd Llanberis a falle. Tybod, fysa yna rhyw ydy yna werth i ystyried. Diolch yn fawr. Dydw i ddim yn gwybod digon hefyd am y math yna beth i wybod. Dwi'n gwybod mae cynllun Hydro yn cynhesu dŵr rhywfaint. Da chi'n sôn am hollol groes mewn ffordd, yn cymeryd dŵr o'r llyn, sa chi'n meddwl, a cymryd gres o hwnnw. Os bysa hynny, ac bod yn mynd yn ôl. Na, da chi'n mynd tynnu dŵr o'na o gwbl. Beth da chi'n neud ydy peipan, taflud peipan os liciwch chi, i mewn i'r llyn neu i'r finnau, a fel mae honno wedyn yn tynnu'r gres os liciwch chi o'r dŵr, mi fysa fo wedyn yn dod i'r lan, lle fysa chi yn gyrru fo nôl i'r drwy... Chi'n tynnu gres allan ac yn defnyddio gres, ac yn gyrru dŵr o'n oerach yn ôl, de? Ie, na chi, hollol, ie. Fysa hynny, dim ond help i'r torgoch fysa hynny, de?
Maen nhw'n fod yn bysgod yn yr Arctic, mae'n cynhesu beth bynnag, ond mae hydros, enghraifft, oedd y syniad cori bateri, oedd hwnnw, bod o'n fod yn cylchdroi o fewn y llynnoedd, mi fysa fo'n rhedeg i Llynpadan hefyd bysa, oedd chi, a sa fo'n codi tynheredd gwaelod Llynpadan eto bysa. Ie, bysa. Ie, oce, na i holi mwy. Diolch yn fawr chi. Dwi'n gwybod digon am yr pethau heat exchange, dwi'n gwybod. Na, oce, diolch. Diolch. Toby? Yeah, I just wanted to say how inspiring it is to hear that all this stuff that's going on. I've worried about the rivers around here forever, and I'm just really pleased that all this is going on. And that was just a quick sample, Toby, of stuff going on. There's lots and lots of projects going on. Some of them big, some of them small, some of them sponsored by Dŵr Cymru are concerned because of especially lower fluid stock. They're fouling the water and raising the bacteria and the enrichment counts, which affects the bathing beaches in Rhyl, and likewise in Anglesey and Cymru. So that is a bit of a trigger for some of them. Yeah. But there's a lot going on, yes. So lots of them are little things, but all those little projects, the number of ones we've done here, I mean, I mentioned 2 or 3 there, we've done lots of other small ones, but they've all contributed a little bit, you know? Yes, brilliant. I'd love to do something with Robin Parry, and I've seen years ago, I used to see big salmon going up there, but I haven't seen anything for years. I don't know if they're still getting up there or not. No, we haven't got time for me to start to tell you what it's doing. Okay, another day. Colin and Sue. Just below us where we live in Cwmaglo, there is an oxbow lake. And I've often wondered whether there's any life in that. It seems to be perfectly still. I don't know whether it's fed by the continuing flow of water in the river by its side, but I wonder whether that is monitored at all, whether it's maybe not very easy to get to. I don't know. It's surrounded by vegetation, but is that a live lake? Yes, Colin, that's Llyn Bodgelyn. It's not very easy to get to, which is not a bad thing. It does flow, you know, depending on the height of the water, it does flow. You know, when Cwm is flooded, then it flows directly down Trystan Lea and through that as well. I've been through it on a boat once, but it's almost like a sanctuary sort of place, isn't it? You know, fish don't spawn there. It's not spawning water. It's just where they would lie. So there are fish in there. It's not fish because it's difficult to get at it. I think we technically have the fishing rights, but you just can't get at it. But it's not a bad thing to have a big sanctuary there as well, you know. Thanks. Rhywun arall? Gwestiynau eraill? Di Emyr pa draw? Emyr? Ie. To clapio yma. Mae'r cylch melyn. Dwi'n meddwl na jyst oedd ar y mute mae e. Felly, ie, swn i'n mynd, sa chi'n atgoffa ni o enw'r y swyddog newydd sydd gyda chi? Laura Sanderson, ydy'r enw fi. Nodyn o hwnna. Ie. Sa'n gyrru at yr e-bost dros i fyny, sa'n gael o. Ni'n gobeithio am fawr datblygu. Mae gan GwyrddNi raglen addysg hefo ysgolion. Da ni'n mynd i fod yn trefnu cylchdaith mis Medi neu mis Hydref, cyfle i rhywfaint o ddisgyblion y 2 ysgol lleol sydd wedi arwyddo i fyny. Bryn Refael, Dolbadarn a Penis ar Waun. Bydden nhw'n cael ymweld diwrnod o ymweliadau lleol, carosel, felly bydden nhw'n mynd i ddysgu am Ynni Trystan Peris, bydden nhw'n dod draw i'r caban, bydden nhw'n mynd draw i Tyddyn Teg, i edrych ar mae tyfu bwyd ar siop yma yna. Felly mi fysa cael rhywfaint o weithgarwch ar y llyn neu ar yr Afonydd hefyd yn wych i gyfoethogi profiad ar y diwrnod hwnnw iddyn nhw. O. Diolch yn galon. Diolch o. Felly, i wneud amser da, dwi'n mynd i gadw neb dim hirach na sy'n rhaid i ni. Rwy'n bod pawb bron y toddi.
Gobeithio bod hynna wedi bod yn ddefnyddiol.